Radio Québec Plus, la radio qui vous regarde. Radio Québec Plus. Alors نرجع لكم في حصة Mag Plus، النصف تاعها الثاني بعد هاد الفاصل الاشهاري يعني وال générique. كنا مع فاروق، donc عطانا ما يخص ال dossier fédéral en tout cas باش يتعمر et tout، وقلنا باللي السمانه الجاية فيها حكايات بزاف، نضحكوا ان شاء الله مع بعضنا. En tout cas الحاجة اللي نقول لكم انا ديما نعاودها، c'est que تقدروا ديروا لنا toujours يعني un j'aime، un like، هذا على الفيسبوك وايضا على اليوتيوب، مع انه دركا عندنا la diffusion في les deux، عندنا في الفيسبوك وعندنا في اليوتيوب. ما يخص الناس اللي طلبوا لنا، قالوا لنا حط لنا l'application في التلفزيون، هكذا نقدروا نتفرجوكم comme une chaîne en bonne et due forme. Alors كيما قلت الفاروق، من السمانه الجاية ça mériterait bien كيما يقولوا واحد يدير شوية la sensibilisation، يعني l'information et la sensibilisation، يعني هادو زوز حوايج ملاح. انا en attendant من السمانه هذيك نروح واحد يقدر يحوس، يقضي شوية في الكيباك، يشوف شوية، entre-temps نعاود نزور شوية ال quartier تاع Jean-Talon، parce que توحشت شوية كيما يقولوا القعدة تاع البلاد، surtout كاين حوايج يتباعوا تاع البلاد وكاين كلش، باش نراسيريكم يعني en tout cas في le petit Maghreb، parce que Jean-Talon شغل c'est une rue كبيرة ايا وفيها une partie واسمها le petit Maghreb، وين كاين يعني بزاف les maghrébins، حوانت، قهاوي، les pâtisseries، les boulangeries، en tout cas شغل راك تدور في باب الواد. هكذا جمال يظهر لي شاطرني راي، parce que عنده بزاف، هو شحال من عام هو هنايا، يعني déjà certainement تعرف Jean-Talon خير مني انايا. نعرفها، وكاين ناس، مسخير عليكم قبل كل شيء، donc كاين beaucoup de gens qui connaissent Jean-Talon قبل ما يجوا هنايا. كاين déjà الناس بداو يقولوا غير ندخل الكيباك ومونريال نروح direct ندير قهوة في Jean-Talon. يعني ولات الناس تقول روح ندير قهوة في Jean-Talon. يعني النكهة تاع هذه Jean-Talon هذه اللي بيحكوا لها الناس. Donc en même temps نقدروا نوري لكم la première image، نشوفوا مع امين يبعثنا la première image Jean-Talon هذه ça ressemble à quoi. En attendant، donc Jean-Talon c'est une rue. هذه نشوفوا فيها. لكم هنايا، donc une partie de Jean-Talon، ما درنا لكمش تاع الشتا باش bon. شوف ال bâtiment يا خويا مستفين، ما كاش. مستف، طريق مستف. كلها deuxième étage ولا. هاي بصح هذه قبل ما ندخلوا حنايا، donc نشوفوا la deuxième image، هذاك التستاف كيفاش يولي نهار اللي يجوا خاوتنا. شفتوا كيفاش هذه تاع l'année passée كيما كانت. هذه حنقول لك في الجزائر هذه. هذه la même rue اللي في كندا، في Jean-Talon. في Jean-Talon. اكسير محقق. كيفاش صرا لها. ايوا. Donc la rue Jean-Talon هي من Non mais faut dire هذا c'est un événement exceptionnel. Événement exceptionnel تاع وهنا ils sont festifs. تاع la Coupe du Monde. La Coupe du Monde في الصيف، donc Donc ils laissent faire يعني. خلوا الناس يزهاو يعني، OK. Mais juste انت tu annonces وقع كاينه fête، ومن بعد هما donc même هما متفاهمين يعني. حتى البوس يبدلوا له ال circuit تاعو هكذا، يديروا un petit circuit باش ما يديرونجيوش. Ah oui، يعني حتى le bus يبدلوا له ال circuit تاعو كي يكونوا des يقادروا يعني الجاليات يعني. C'est le commerce، donc c'est على بالهم باللي مادام الناس كيما هكذا راهم يجوا القهاوي، راهم يشروا، راهم كذا، والناس تزهى. Donc c'est مادام تخرج تزهى، مادام تصرف. مادام تصرف، voilà. كاين موراها. Tout est bon tant que le dollar كاين الدولار، c'est ça. Donc ما تكسرش، ما تخسرش، اصرف وزهى على روحك. وزهى على روحك، ايوا. Donc Jean-Talon كانوا الاخر هي entre deux autoroutes، entre la 25 و Décarie، donc من les Galeries d'Anjou حتى نقدروا نقولوا métro Jean-Talon، ولا حتى مش Jean-Talon، اسمح، حتى l'autoroute Décarie، فيها على الاقل واحد 14 كيلومتر. انا راني خايف كون l'image هذه تبقى خويا امين يسموها بوزراد حسين، هذه ما بقاش Jean-Talon ولات بوزراد. ايوا. Donc فيها 14 كيلومتر هي la rue Jean-Talon، mais Jean-Talon اللي نحكيو عليها حنا بزاف اللي فيها la communauté، c'est entre تقدر تقول من Langelier حتى سمح Saint-Michel، entre Langelier Saint-Michel ولا Langelier حتى الفيو تقريبا، la communauté اللي تكونسونطري تماك. Mais كيفاه يعني اسمها هكذاك سماوها Jean-Talon هكذا؟ شكون هذا Jean-Talon؟ هذا اسم هذا. نشوفوا مع امين يعطينا l'image suivante. Donc ها هو. شكون هذا السيد؟ هذا هو. هذا هو. هذا هو Jean-Talon. Jean-Talon. ايوا. اللي سماو عليه la rue نتاعهم. بصح هذه تاع بكري، هذه التصويره هذه. تاع بكري. Donc هذا il est né en France donc هو C'est un Français يعني، c'est un Français. ايوا. Parce que كي كانت انا bon c'est les Français هما les premiers qui ont découvert الكيبيك هذا، و c'était pendant la colonisation، هذيك la période في الاول كانت l'exploration، بعد la colonisation، ومن بعد بعثوا كاين في الكيباك، كاين donc la Nouvelle-France، هذاك الوقت ما كانش يسموها لا الكيباك ولا كندا ولا، c'était la Nouvelle-France. Donc la Nouvelle-France كان عندها un gouverneur، و le gouverneur عنده un intendant. شو هو l'intendant؟ المقتصد يعني؟ L'intendant كيما نقولوا احنا المقتصد، mais في ذاك الوقت l'intendant كان عنده c'est تقدر تقول هو le deuxième après le gouverneur، يعاونوا في la gestion تاع كاع تاع اسمها هذيك la province تاعو la Nouvelle-France، كان هو اللي يعاونوا فيها في la gestion، في les finances، في les prévisions، في كلش. وهذا le premier تقدر تقول اللي كان officiellement هو Jean Talon. اول واحد. L'intendant تاع la Nouvelle-France c'était Jean Talon، اللي كان officiellement كان يسمى حاكم تقدر تقول la Nouvelle-France. تسمى يعني شخص مهم هذا، ماشي يعني ماشي غير مهم برك. هو il est né en 1626 en France à Châlons. في 1626. 1626، وكان تقدر تقول في les premiers mandats نتاعو bien sûr l'administration civile، l'organisation et faire fonctionner le système judiciaire ainsi que les finances. Donc كانوا يحكموا بزاف هنايا. يعني vraiment كان حاكم ركزه، يعني حاكم بلاصه. بلاصة تاع الصح. و parmi les choses اللي دارهم في ذاك الوقت، parce que la Nouvelle-France c'était quoi؟ هما كانوا يجوا هنا بزاف، c'est beaucoup plus راهم c'est de l'exploration و même temps كانوا des petits commerçants، la fourrure وهذوك les trucs. Mais هو كي جا هنا، donc il était un visionnaire. Parmi les trucs نتاعو، il se vantait avec le temps، كان لابس من الفوق للتحت يعني produit sur place، local، produit local. يعني كان يدير ال marketing. Marque sur place. Sur place. هذه هو 1600. 1660، 1650، 60، دوك قبل ما هو مات 1666 je pense. Donc mais هو في ذاك الوقت il se vantait في les réunions: انا je suis habillé localement. Localement. هو le premier اللي il a encouragé ودار le commerce مع la France، مع les Antilles، commerce extérieur، donc les échanges. Donc كاين beaucoup de choses اللي هو، وفي 1666 le premier recensement هو اللي دارو. Recensement تاع la Nouvelle-France، combien y avait d'Européens تاع حسابك في ذاك la période اللي داروا le premier recensement كاع في la Européens، يعني français autres. C'est ça، هو نقولوا européens، il a fait ال premier recensement. Européens شحال يعني؟ D'origine européenne. 100000، يعني 200000. 100000 كاع ولا غير لا. بزاف. 3173. هذا ما كان. C'est ça، donc le premier recensement اللي داروا. يا حسرة، سالي ونعرفها 100000 يعني. Donc c'était lui، c'est pour ça لو كان تروح l'institut ولا ال statistique تاع الاحصاء يعني تاع كندا في اوتاوا، la maison هذيك يسموها Jean Talon، عطي le nom Jean Talon parce que هو c'est le premier qui a fait. يعني الاسم تاع Jean Talon ماشي لاحق غير ال quartier، خرج même في كندا كامل. حتى في كندا، parce que c'est une personne، malgré que c'est Ottawa la capitale كندا كلش، mais l'institut تاع statistique اللي مسؤول الاحصاء كاع في كندا، c'est le nom، يقول لك la maison ولا l'édifice Jean Talon. L'édifice Jean Talon. L'édifice Jean Talon. Donc voilà، هذه باش نقول بركة باللي c'est pas un hasard que جمال هكذا خيرنا Jean Talon، malgré كاين plusieurs quartiers هنايا و des rues و des boulevards مسمين على اسامي الناس هذه. ان شاء الله بالك جمال الى حب، يعني لقينا الوقت، يعطينا كل مرة اسم تاع rue ولا بولفار بالاسم تاعو، يعني باسم مولاه اللي مسمي عليه، ونعرفوا علاش تسمى عليه هكذاك، شغل باش نعرفوا تاريخ الكيباك، خاصة بالناس اللي جايين هنايا. Et en même temps c'est notre mission aussi de faire rayonner، كيما قلنا ديما نقولها في الاشهار، faire rayonner le Québec يعني dans d'autres dialectes et langues هكذا. Donc c'est ça la personnalité، c'est الناس تقول Jean Talon، Jean Talon، mais هاد la personne donc عندها un poids في l'histoire تاع الكيباك. و la rue elle a été la première fois inaugurée en 1927 où c'était à plusieurs tronçons. Donc, on a 14 km، mais au départ c'était de plusieurs tronçons. À chaque fois يزيدوا. كبرت quand même، كبرت quand même. كبرت، mais بالاول ما كانوا des ruelles عندهم d'autres noms. OK. الان تشوفوا مكتوبة des fois هكا en petits caractères، l'ancien nom تاعها شدوه، ومن بعد داروها une seule rue سماوها Jean Talon، وراهي فيها دركا 14 كيلومتر en gros. OK. Donc كاملة على بعضها يعني. كاملة على بعضها، من كاين galeries d'Anjou حتى ل Décarie، حتى l'autoroute Décarie، تماك تخلص Jean Talon. كاين 14 كيلومتر. 14.1 كيلومتر، donc Jean Talon حبيت تمشيها à pied. C'est pas يعني c'est pas rien، mais c'est pas en plus la plus longue en plus rue يعني في مونريال. Oui، كاين اللي تدير لي من الطرف للطرف. شيربروك، كيما شيربروك. كيما شيربروك، كاين بزاف، beaucoup de rues. و l'autre chose، انا كي كنت نحوس على la rue Jean Talon، donc mais c'était pas dans le sujet، mais. هذه la rue Jean Talon شافوا باللي elle est pas conviviale، و شفت اللي شفناها شابه وكلش. نعاودوا نشوفوا دوك l'image اللي après ça. Donc وشو هذه؟ نشوفوها مليحة هنايا. مليحه، mais y a un projet de réaménagement تاع la rue Jean Talon. هذه حدانا، ماشي بعيدة هذه. ماشي بعيدة علينا. دوك راك تشوفها هكذا malgré نقية وكلش، mais عندهم des critères. قال لك non، قال لك هذه la rue elle est pas conviviale ولازم نعاودوا نشوفوها. هذه تسمى هكذا وقال لك elle est pas conviviale. c'est ça، donc لازم نعاودوا réaménager وها. تشوفوا يعني. c'est ça، mais le réaménagement هذا ماشي غير هكذاك، donc صح ن réaménager و، ماشي كيما قال حنا ايا جيب نعاودوها كاع carrelage. ايا جيب تاع البلدية وكسر وديروا. نديروها piétonnière، non، نحي البيطو هذاك ودير كودرون، نحي كذا. تسمى كل مرة ال maire كيفاه تنفح له، لا. donc انا حبيت نقول لكم غير parce que صبت في la ville داروا toute راهي une présentation à propos de ça، راهي sur internet تقدروا تشوفوها. نشوفوا la prochaine diapo كيفاش يديروا هنايا. donc عندك un processus كما راكم تشوفوا هنايا، le processus de planification participative. Participative، واش يحب يقول هذا؟ Donc في الاول هذا projet قال لك tout le monde va participer dans le projet. Au départ, ils vont démarrer. Ensuite, ils vont informer les gens c'est-à-dire des messages, بعثوا des messages pour واحد 10 000 personnes, les habitants autour، بعثوا لهم des messages وداروا des rencontres pour informer c'est quoi le projet. ومن à partir des projets هذوك ولاو يشوفوا الناس يعني c'est quoi، يدوا كيما نقولوا la prochaine explorer les idées تاع الناس. و à partir من les idées تاع الناس، bien sûr ils vont voir des spécialistes في l'aménagement، ومن بعد ils vont explorer هذوك، dévoiler après l'exploration، ومن بعد la réalisation qui est prévue pour 2018. و c'est يعني شغل c'est كي شغل هذا لازم يمشيو على البروتوكول هذا. Bien sûr، ما يقدرش، déjà planifié. Donc لو كان تشوف هذه elle est déjà faite، présente sur internet، la ville de Montréal كاع tout le projet، و tu peux assister. يبعثوا des invitations pour les gens و les commerçants pour voir كيفاش حبيتوا نديروا لكم la rue تاعكم. ولا كان واحد par exemple شاف بلي ما عجبوش الحال هكذا ولا هكذا، ما عجبوش الحال. Mais c'est des sondages، دوك نشوفوا la suite، c'est des sondages، يقول لك combien، كيما راك تشوف هنايا par exemple. هذه وين هذه؟ Jean Talon هذه؟ C'est les prévisions، يروحوا يشوفوا qu'est-ce qu'il y a ailleurs. هذو les propositions تاع les gens. قال لك دير des bancs en vis-à-vis، نديروا الكراسة كيفاش نحطوهم، est-ce que نديرهم en vis-à-vis نتقابلوا باش نجمعوا مع بعضنا، ولا نديروهم هكا en longueur، ولا نديروا كيما هذوك les chaises longues. Chaises longues، صافي الثلج هذيك ديروا هذه. ولا نديروا des balances شغل تردح بك هكذاك. ايوا، balançoire يعني. ولا des balançoires avec musique. نقدروا نشوفوا la diapo اللي من بعدها، une autre idée. شوف يعني هذا شغل يخموا على ال développement تاع ال quartier كامل. C'est ça، mais à partir de gens يعطوا des idées. كان brumisateur par exemple كيما تاع مكة هذاك اللي يطلق لك الماء هذا من التحت كي تكون سخانه تمشى تماك، ولا des balançoires avec de la musique، ولا des jeux avec. هادو les balançoires داروا في la place des Arts déjà. Donc c'est déjà كاينه، mais هذه donc c'est proposé في Jean Talon في les places واش يديروا. انا نعطيك غير les places، هما ils vont étudier. قال la personne باش تمشى في un trottoir يلزم لها combien؟ قال لك يلزم لها 90 centimètres، c'est suffisant. Le reste نقدروا نديروا فيه شجر، نديروا فيه des plantes، نديروا فيه ورد. كيما Jean Talon، la photo اللي شفتها انت قلت لي مليحه، بصح عريضة بزاف. عريضة بزاف parce que كاين ال commerce. كاين ال commerce mais عريضة بزاف. Parce que الناس تحب تدخل الحوانت، كاين الناس بصح تحب تتمشى. تمشى، كاين شجر، وكاين ثاني اللي يحبوا ال stationnement، زيدنا في stationnement. Donc à propos du stationnement راهم اشتكاو، قال لك ما عندناش. داروا un comité، خرجت في ال journal البارح نقرا فيها على Jean Talon، هذاك c'est un organisme spécialisé في l'étude تاع، قال لهم عندكم 285 places de stationnement disponibles من Langelier ل Viau، هذه في sur la rue، وكاين 2000 places لو كان تروح في les petites ruelles. و ils sont en train de voir est-ce que صح les commerçants عندهم الحق خاص stationnement، الا صح خاص يديروا لهم des stationnements يزيدوا لهم، ولا لا non. Donc c'est tout، c'est des يعني problème كي تروح بال véhicule تاعك ما تلقاش وين stationner يعني. هذا واش قالوا les commerçants، قال لك راه un problème de stationnement، راه الناس راه تجي. Donc ما يجيوناش الناس. ما يجيو، mais دركا y a la ville على دارت un organisme spécial dans l'étude في هاد الصوالح. ولو كان نعاودو نشوفوا اللي من بعدها تانيك، la chaleur، سخانه. قال لك في la rue في Jean Talon ولا في les autres كاين سخانه. كيما تشوفوا داروا cartographie تاع la rue، tout ce qui est en rouge c'est les îlots de chaleur في la ville. كاين سخانه بزاف. علاش؟ Parce que par exemple الريحة حمراء بزاف تشوف فوق، c'est l'autoroute 40، à gauche à droite ما كانش الشجر بزاف. Donc ils ont étudié. Donc هذا ما كيما نقولوا حنايا les effets de serre، c'est ça؟ Les effets de serre ولا تانيك donc. Manque de chaleur، manque d'arbres كيما قال لك تما راه كاين manque d'aération يعني. 35 arbres sur un potentiel de 160، نقدروا نغرسوا 160. Donc parmi ça يعني ال reboisement يعني vraiment ي contribue في كيما يقولوا rafraîchissement de l'air، de l'oxygène، l'oxygénation. Mais c'est des études، خرجوا une carte وداروا la carte هذه، راك تشوف فيها le rouge، c'est les îlots de chaleur تماك باش يهبطوا الاخرين تاعهم. ومن بعد لو كان نشوفوا دركا، c'est un autre problème، la prochaine diapo. À part de ça، donc بعد ما شافوا l'idée نتاعهم هذيك، Voilà qu'est-ce qu'ils proposent. كي نديروا les arbres، كي نديروا مثلا نغرسوا هذوك les arbres، est-ce que نديروا au 10 mètres؟ 55% ils ont proposé de faire ça au 10 mètres، و les autres قال لك لا لا، نديروهم ما بين la route وما بين le trottoir، les passagers. يعني يدخلوا في ادق التفاصيل، يعني détails. Les gens proposé و 12% قال لهم mélange. ما كاش حاجة عنيه هكذاك. Non، ال sondage تاع الناس بمعنى ما يشتكوش. ولا غير 12 تاع البلدية راحوا يخدموا وبعد واحد. كاين la photo نتاعهم تاع le maire مع l'arrondissement تاع كلش، مع الشعب، مع les commerçants، ووصلتهم des invitations للدار. كاع tous les commerçants. وانا كنت نشوف ما حضروش تاعنا، كنت نشوف les photos هكاك، زوج ثلاثة اربعة اللي بانوا تاعنا هكذاك. ومن بعد قريت في الاخر باللي les ont rencontrés individuellement، راحوا ليهم لل magasin تاعهم les commerçants، قال لهم voilà qu'est-ce que vous voulez. يعني باش من بعديك ما يجيش واحد يشكي ويقول لك لا لا، ما خداوش رايي. ما خداوش رايي ولا هذيك، parce que حنا نهضروا. الله يبارك، وداروا واش حبوا. الله يبارك، حنا نهضروا حنايا. نهضروا. الهضرة نهضروا. لسان طويل. دروكا قلت لك في la réunion، قاعد نشوف انا تماك في la photo، داروا les photos تاع la réunion هذوك، كاين ثلاثة اربعة اللي بانوا تاعنا، le reste des Italiens وكلش، malgré que حنا c'est les commerces هذوك، كاين واحد 285 commerces من لونجولي حتى الفيو. Mais قلت نشوف انا، donc c'est pas، donc هما راحوا لهم individuellement، عطاو des sondages كيما هكذا. وقدروا نشوفوا، donc هما ils vont voir ailleurs تانيك. نشوفوا la photo اللي بعدها، هذه c'est quoi؟ هذه تبان Alger هذه. اه Alger. تبان شغل تبان Alger. صحاب Alger يعرفوها هذه، ديدوش، la rue ديدوش. ديدوش، voilà قلت لك Alger. Donc vos inspirations. هي شبهتها الاودام صح، كيما قلت انت ديدوش. حتى la rue في Alger، donc ديدوش راحوا شافوا كاع في ال monde entier، ويمدوا يوروا des photos، يقول لهم qu'est-ce que vous préférez، هذه مليحه، هذه ماشي مليحه، هذه عجبتكم. انا صرت la rue ديدوش نخلعت، قلت سبحان الله العظيم. Donc هذه شاف يعني parmi les suggestions. Suggestions، parce que كتشوف الشجر هذوك اللي يديروا الظل واللي تساع كاين في التروطوار، وردوها مثلا piétonnière. C'est vrai que la rue ديدوش سما مليحه، يعني شغل يعني هكذا تعود تشوف هكذا تشوفها نقية et tout ça، c'est extraordinaire. يعني كي نقول لك طريق مليح واسعه، le trottoir واسع، parce qu'en fait ce qui gêne généralement، c'est la cohabitation ما بين le piéton و l'automobiliste. يعني كل واحد يحب يدي l'espace على قد ما ينجم. و rarement on a vu، يعني surtout في les pays وين كانوا baptisés، يعني في l'ère colonialiste تاع les Français، généralement يكونوا ضيقين بزاف. Mais هذه remarquينا باللي par exemple la rue ديدوش ولا اودان، c'est parmi les ruelles ولا les rues ولا les boulevards اللي هما يشابهوا ل Nord Amérique، كيما هنا في كندا، يعني gigantisme، فيهم شوية gigantisme كما يقولوا. C'est ça، parce que كان تشوف انت كيباك ومونريال كاينه l'empreinte européenne، و Alger c'est donc c'est تقدر تقول la même architecture. يعني تشابهوا. C'est ça. لو كان تهبط لتورونتو par exemple، c'est anglo-saxon، c'est américain، c'est autre chose، c'est شغل ضامه هكذا حاط من تماك. كبار. كبار، وعندك اللي تسع خيرك يا ربي. Mais من ال début، mais دركا انت كي تكون عندك déjà la ville اللي la rue باينة ما تقدرش. يعني c'est-à-dire la rue جون طالون، بما انه هنا دركا الحصة يعني la chronique على كاملة على جون طالون، la rue، ماشي نهضروش على ال personnage هضرنا عليه. يعني c'est une rue قديمة quand même، يعني تبنات مع مونريال. C'est ça، 1927. C'est ça، يعني c'est-à-dire ودايرين بها الديار et tout ça، يعني ما يظهر لي ما كانش حل واحد اخر باش يديروا توسيعات على الطريق، ما خلاص ما تزيدش توسيع الطريق. Non. كاين حوانت، كاين بني، كاين tout ça. Donc هما انا كاين d'autres diapos تقدروا تشوفوهم تماك، étude يعني يدير لك la largeur تاع la personne وشحال تستحق espace autour d'elle باش تقدر تتمشى paisiblement، à l'aise dans une rue. Donc par exemple يقول لك يلزم له une personne يلزم لها une largeur تاع 90 سنتيمتر. Donc même pas 1 mètre. suffisant pour une personne، donc باش تمشى. يلا كاش واحد حدا يدي كتافو 120، هذيك حاجة اخرى. mais 90 متر انا وياك تكفينا يعني. largement، ندخلوا معنا حتى فاروق امين في الشك. donc هادو هما، donc mais tout est étudié pour le moment. واش تحب الناس، même كي تضيق له، mais كي تغرس له شجار ودير له des bancs وتعطي له stationnement كلش، donc parce que le commerçant هذا كي يحب يكون عنده un stationnement، les clients تاعو كي يجوا عنده. donc c'est ça، tout est pris en considération dans les aménagements. donc pour récapituler، la rue هذه قبل ما يعاودوها، هذه بداو déjà، je pense la deuxième année، donc pour étudier، pour planifier، كيما قلنا شفت هذاك كاع les démarches qui vont suivre la procédure avant d'arriver. وكي وصلوا la réalisation، c'est en 2018، Jean Talon راح يخدموها. Donc, ils vont respecter ou prendre en considération l'avis de tout le monde. Voilà. شكرا لك جمال. donc عطانا pas mal d'informations على Jean Talon، Jean Talon le personnage bien sûr اللي هو le premier intendant ici في anciennement appelée la Nouvelle-France، كما قال جمال، اللي ولات من بعد الكيباك اللي تبع الكندا. وهضرنا ايضا على la rue Jean Talon، تسمات على اسمه. وهاد la rue يعني culturellement c'est la rue la plus cosmopolite، يعني فيها plusieurs cultures، plusieurs nationalités، les Italiens، les Arabes، les Maghrébins، les Indiens، يعني les Indiens اللي جايو من الهند. يعني ايضا مش كاين d'autres nationalités، les Latinos، les Grecs، ça dépend كي déplacer من ال secteur تاعنا. يعني وانت تمشي في Jean Talon pendant les 14 كيلومتر par exemple تسيب روحك راك في الهند الدور، تروح من بعد la Grèce، mais ça dépend على حسب ال tronçon اللي تمشي من continent ل continent. يعني اسمها كيما نقولوا احنا la rue Jean Talon، c'est une rue continentale هكذا الى si j'ose dire. D'ailleurs, même le centre culturel algérien, il se trouve sur la rue Jean Talon. Sur la rue Jean Talon. Sur la rue Jean Talon. C'est ça. Donc, راهو في بلاصة stratégique. شكرا لك جمال. donc هذه كانت la chronique historique scientifique على Jean Talon. بالك خطره جاية نديروا بلاصة اخرى، Henri Bourassa، ولا كاين بزاف حوايج هنا في مونريال en tout cas qui méritent يعني باش نسلطوا عليهم الضوء وهكذا نثقفوا معاك. نثقفوا surtout خاوتنا. la suite كيما قلت لكم، احنا دائما la suite تاع فاروق، فاروق يوريكم كيفاش تجوا وحنا نوريكم كيفاش déplacer، وين تروحوا، et on vous prépare pour les entrevues تاني. كي تمشي تهضر معاه تعرفوا les rues، تعرفوا l'histoire Jean Talon، زوج كلام à gauche à droite pour impressionner هذاك l'interlocuteur. هي ما تحتاجش واحد كيما يقولوا يحفظها من ظهر عقل، mais كلمة زوج à gauche à droite. يعني على الاقل كيما يقولوا من كل بستان زهرة. كل بستان زهرة. زهرة، هذا ما كان. شكرا جمال. donc je sais امين رجع، c'est bon. على بالك احنا justement احنا عندنا خاصيتين كما يقولوا حنايا، انه ندير لكم البث ان شاء الله في كل نهار سبت، و généralement يعني على 7:30، on essaie d'être يعني ponctuel باش تقدروا هكذا توالفونا على l'émission les ponctuels 7h30 Mag Plus. ومن بعد généralement تجي من وراها l'émission تاع l'index تاع سليم شويب. donc هادوما c'est deux émissions يعني la diffusion de la radio Québec Plus، la web TV Radio Québec Plus، وهما كاينين، وان شاء الله في ال futur راح يكون un autre plus. الحاجه الثانيه هو كي نفضوا l'émission، العشاء c'est من الضروريات، وامين يعني في la régie، في ال régisseur، من الضروريات انه ياكل معنا. شهية طيبة ليكم انتم ولكنكم على مائدة الافطار، ونقول لكم السمانه الجاية d'ici là زين يقول لكم ciao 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 ciao. Radio Québec Plus. Radio Québec Plus, un organisme indépendant et non lucratif. Une web TV qui diffuse chaque samedi sur Facebook. Radio Québec Plus, faite d'une équipe de bénévoles dynamiques qui viennent de plusieurs horizons. Radio Québec Plus est une chaîne d'information et de divertissement totalement transparente. Radio Québec Plus se donne comme mission de valoriser tout ce qui est positif et faire rayonner le Québec au Canada et au monde. Radio Québec Plus parle en français, pour tout le monde. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'émission L'Annexe. Radio Québec Plus, la radio qui vous regarde. Radio Québec Plus. Aujourd'hui, la visibilité se trouve dans les réseaux sociaux plus que n'importe quel média classique. Aujourd'hui, faire du business, c'est être parmi les centres d'intérêt du client. L'investissement afin de promouvoir produits et services est vital pour maintenir votre affaire. Notre page Facebook contient plusieurs milliers d'adhérents qui nous regardent en streaming. Donnez plus de visibilité pour votre entreprise.